Şifa karışımı diye çocuğunuza verdiğiniz şey aslında hastalığın ana sebebi olabilir. Ne mi bu? Ballı sütler. Şimdi bal, evet, bazı öksürüklerde boğazı yatıştırması, o gıcık öksürüğüne iyi gelebiliyor. Fakat süt hiçbir şekilde öksürüğe iyi gelmez. Sebebi sütün yaratmış olduğu müküsün artışı zaten öksürüğün başlıca kaynaklarından biri olabilir. Balgamı arttırır çünkü. Geniz arkası akıntısını arttırabilir, burun akıntısını arttırabilir. Aynı zamanda süt alerjen gıdalar arasındadır. Bir diğer faktör ise reflüye de sebep olabilir. Bal da maalesef bazı çocuklarda reflüye sebep olabilir. Hem sütü hem balı verdiğimizde bu reflü etkisini arttırabiliyoruz. Reflü astım ataklarına, bronşit ataklarına sebep olabiliyor. Geniz etini büyütebiliyor. Geçmeyen gece öksürüklerine sebep olabiliyor. O yüzden ben sütü zaten genel olarak pek önermem ama ballı sütleri ya da o kakaolu çikolatalı sütleri asla ve asla önermiyorum.